guys, jadi sekarang kita mau bikin slime dengan cara yang gampang banget, cuma butuh 3 bahan aja. Tapi kalau 2 bahan juga bisa, tapi bahannya itu bedak. Ini bedaknya ya guys, soalnya banyak banget nih. Terus sama sampo, lalu pewarnanya. Kalau kalian nggak mau pakai warna, ya udah deh bedak sama samponya aja. Gampang banget. Ya udah kita tuangin aja ya dulu. Ini. Bantuin dong. Bantuin dong. Wow, banyak banget nih guys. Bisa dapat banyak. No. Oh no. Banyak tumpah kah? Ayo ya pada dosa. Makan tekstur itu kan bagus, tapi nanti kak perlu ambil dari dikit lah. Iya nak juk makan. Oh, ya Allah, bisa budak. Ambil nih. Kamu kan agak bedak. Ambil. Banyak banget nih guys bedaknya. Oh, lega dari. Wow, banyak banget guys. Mana lagi memang harus Ulang lagi, rek olahraga tadi. Ulang-ulang. oh diam pulang-pulang. Kok dia tadi orang yang basi. Wah, sekarang udah jadi nih guys. Aduk lagi, aduk-aduk ya. Terus kita tambahin sampo deh. Astaga. Nih guys, kamu mau lihat ya. Nah ini banyak banget loh guys bedaknya ya. Jangan. Ini aku kado. Kita taruhin sampo deh. Diam caku, gak bergaya bang. Bergaya baik. Kira, buka deh kak. Jadi ini kayak gini guys, soalnya nanti mau tambahin air juga nih guys, kayaknya dikit soalnya ini teksturnya kebanyakan. iya, itu namanya bedaknya itu guys, kebanyakan. Jadi kita sampunya guys, aku rasa vanila sama rasa apa ya, warna nih coklat enggak apa nih, Warna hitam. ya guys. Ayo. Diam ya. Pegangnya HP itu, mungkin enggak. Sekarang itu aku pengen aduk. Pizza aku banyak, aku pengen terproses, kemudian mau awalnya memang. Habis. Ya sekarang kita ambil ayo pak. Ntar ya guys, kita tungguin ngambil airnya dulu. Udah macam mati tidur. Ini teman aku guys, Sari. Halo. Sari pizza. Ini Mei. Jadi teksturnya nih guys, bener-bener enak banget nih guys. Oh, tumpah nih guys. Singgukut bergoda rayuanmu. Jadi kita aduk-aduk ya guys, perlahan-lahan biar teksturnya itu menggumpal gitu ya. Kita aduk-aduk ya, pelan-pelan aja ngaduknya guys, nanti tumpah nggak enak ya. Kita taruhin sedikit air ya guys, bentar ya. Kita taruh sedikit aja ya airnya. Ups, lagi lah. Sampai menggumpal. Sampai menggumpal ya guys, bentar ya. Bagi uang kak. Kamera belakang apa cak? Oh, kamera belakang Tapi itu lama-lama mati tuh yuk. Dia biasa lagi nangubah bukan calik ya kak. Ya aduk, pegang ya, mau aduknya. Pegang kamera kak ini. Pegangin Sampai menggumpal ya kata Mbak Sari. Harus sampai menggumpal ya guys. Nah ini kayaknya menggumpal nih guys, kayak bikin pempek gitu ya. Pempek lenjer. Mati dah Ki. Busa, jangan deh kau banyak kecil. Ya Allah. Ampun. Teksturnya menggumpal nih guys, kita harus taruhin air. Harus sampai dia itu menggumpal guys. Tolongin mbak, ajakin. Ya. Mbak Sari aja. Menggumpal banget nih guys teksturnya ya. Sedikit dikit. Sampai menggumpal gitu ya. Ya, tambah. Taruh air lagi sedikit aja. Up. Oh. Bu,
dimakan lah. Udah menggumpal nih guys kayaknya. Terus dikasih pewarna. Ntar kasih pewarnanya. Pegangin dong. Udah, kita kasih pewarnanya ya. Dikit aja dulu. Ya ini. Oh no. Coba wujud gimana? Busuk. Oh, gila. Kita kasih warna ini campuran warna guys, warna merah sama warna hijau. Jadi kayak gini warnanya guys. Bukan kayak merah maron gitu ya. Atau nggak warna merah maron? Nggak tahu, ya udah deh. Nggak tahu, nggak apa-apa deh. Aku nggak maksa. Kita suruh Mbak Sari untuk menggumpalnya guys. Hai. Ya, Mbak Sari lagi semangat nih guys buat menggumpalnya. Maaf ya guys, gak usah lihat aibnya Mbak Sari ya. Mbak Sari ini terkadang dia itu suka kayak gini, kayak gini. Ini mau jadi nih guys filmnya. Kita taruh lagi ya Mbak, ini nih warnanya, biar warnanya itu Dembes. kita taruh ini. Gitu. Kayaknya dikit sih kak. Pegang. Dikit deh. Wow. Warnanya guys, bener-bener teksturnya itu. Ini uang kada mata teksturnya. Ini lagi air dikit aja. Berak. Kita tutup itu. Kunci-kunci yang punya itu. Wow, warnanya guys. Benar-benar seru lagi di sana tuh. Ya, Ada warna. iya. Coba warna hijau-hijau baik dok. Uang kena campur jam Nah, ya pizza campur baik. Kena pizza tuh campur kawan hijau, kawan hijau. Mungkin Cerok yang lagi itu lagi sisa ambil baik warna sisa sedikit popor jadi mau yang hijau boleh. Oh, mak tuh. Kau boleh warna hijau dah bang. Kemana? Nak meti. Bering ke ulah jadi ya, Pak. Warna krim gitu ya. Wow. Krim nih. Udah mau jadi nih guys. Apa? Pokoknya bisa. Udah jadi belum? Oke guys, kita tunggu. Kayak yang tentu depek aja. Coba di semen. Wow, jadi guys lemnya. Bentar. Nah, aku mau main dulu. Wah, teksturnya bagus banget guys. Minggir kan. Wah, jadi nih guys lemnya. Yeay. Berhasil nih guys bikin slimnya. Selamat dicoba guys. Bye. Tangan